Juju patturu suru, mui Tejang Chakma, Chakma Reporter bekkunore welcome janang. Ecche Hollongi displaced victim-une Arunachalor Chief Minister Pema Khandu aro Deputy Chief Minister Chowna Mein-oi dega gocchon. Tarar short meeting-ot Arunachal Pradeshor Chief Minister Pema Khandu-re Hollongi victim-une janeyonne tara Arunachalor development-otte, airport-otte tara jagani duon. Te sorkare tara rehabilitation-otte tenga aro jaga tarare diye. Hintu sorkare je tarare tenga aro jaga diye, se jagani sini Chakma RR committee-e hedon noi. Singiri guri tara Chief Minister Pema Khandu-re janeyon. Te ecche tarar je interaction oye Chief Minister Pema Khandu aro Deputy Chief Minister Chowna Mein-oi, ei siyan ami ekka suni sei. चले जल्दी से मिलने के लिए यहाँ पे पूरा बीजेपी में हम लोग जिताएगा ये कोकिला होलोंगी को। इसलिए तो जीतने के बाद हम लोग को थोड़ा याद कीजिएगा, बहुत हम लोग दुख तकलीफ में से जी रहा है। और हम लोग का ये जमीन जो यहाँ में दिया तो हम लोग को खुशी से मिला भी है गवर्नमेंट से, लेकिन हम लोग का जो कमेटी है, एक RR committee, हम लोग को खेती बाड़ी अभी तक नहीं दिया है। हम लोग का बहुत दुख तकलीफ से सर, अभी 40 से ज़्यादा आदमी भी मरा हुआ है। इससे बहुत, इतना ही बोलने के लिए हम लोग अब जितना भी आज आए हुए, हम लोग सब खाना खा के जाइएगा। भूखा प्यासा में वापस नहीं जाना चाहिए। उधर कमरा बंद है। सब सामने वाला जिला में खाने पीने का इंतजाम किया। सरकार ने तो दिया है, हमको पूरा मालूम है। जो vehicle in charge, मेरा वॉलंटियर लोग अच्छा से व्हीकल को एग्जिट को और एंट्री को अच्छा Chakma Displaced People Demand Committee-r President Karuna Sindhu Chakma hi hoye exactly se hodagan suni sei. Je ami Chief Minister loi dega gocchi oi, e karone oi, ami hoyede election-o bade yo amare ekka sa je madi bari ini government-e amare diye, tenga puji diye, sigun RR committee-e hedon doi, senotte amare ekkena sa. Chief Minister-e amare hoyede, election-o poredi ama molloi aro tumi dega gocchogi. Ecche Hollongi victim-une Chief Minister loi je mili pallakkoi, tarar dugo hodani sune pacchon noi tare. Te iyan olode ekkan historic occasion victim-unotte, je Chief Minister loi tara dugo hodani, je tara tengaun RR committee manuchchune hedon noi, siyan tara raise guri pacchon. Te aja raga jebo tara justice pebak guri. Iddur hoine ecche ei report-tani side gurim, te bekkunore aro ekkola juju aro patturu suru.